Sin perder más tiempo, que son ya las 9, todos tenemos ganas de ir a cenar. Miguel, buenas noches, ¿qué tal estás? Muy bien, de resaca posgraduaciones de los alumnos de la Universidad Europea, tanto de grado como de posgrado, y de lunes, como te he dicho hace un poquito, pero bien, O muy sea, bien, que has cumplido también esta graduación, me alegro. he cumplido. Has hecho tu cumplido de deber de profesor. Bueno, buenas Eso noches a es. todos los que se están conectando. Quiero hacer este directo con Miguel después del súper éxito que tuvimos con el otro podcast sobre bruxismo y férulas. Os aconsejo ir a verlo. Lo tenéis tanto en YouTube como lo tenéis en mi podcast, que es especialista. Buscáis mi nombre, F. Mesmaes, especialista en estética dental. Y yo te agradezco un montón, Miguel, de haber venido de nuevo. Te presento de nuevo, por la poca gente que no te conoces, el doctor De Pedro. Ahora es coordinador de posgrado en la Universidad Europea, es director del máster de dolor orofacial. Que yo he tenido la suerte, o la mala suerte, yo creo que es más buena suerte, que me abrió los ojos a la hora que me apunté. Estoy súper agradecido de haber completado, que bueno, nunca se completa una formación, pero me siento mucho más completo desde cuando hice este posgrado. Y me da que se está conectando un poco la gente. Miguel, por favor, explica un poquito la estructura de tu posgrado, de tu máster y lo que puede aportar a la gente que se va a apuntar a este posgrado. A mí me ha cambiado completamente la vida odontológica. Entonces, pues solo hablar maravilla. Cuéntanos un poquito. Bueno, pues ha cambiado un poco desde que lo cursaste tú, porque ahora este curso 26-27 aumentamos créditos y ya pasa a ser un máster de formación permanente en dolor orofacial, medicina oral y medicina dental del sueño. Pues eso son 60 créditos, 16 meses. ¿Y qué hacemos en el posgrado? Bueno, es un posgrado modular, viernes y sábados. Los viernes tenemos muchos profesores invitados internacionales, acuérdate, todavía vienen más de cuando estuviste tú. Y los sábados hacemos prácticas clínicas sobre pacientes, los alumnos en pareja. O sea, no son prácticas demostrativas en las que el profesor o el dictante muestra cómo trabaja con los pacientes, que también, sino No. que cada pareja va teniendo durante ese año y medio una serie de pacientes con distintas patologías, que son las mismas que tenemos en las clínicas. Lo que pasa es que en la clínica, si no conoces la patología, pues no la ves y no la diagnosticas y pasa de largo. Justo ¿Vale? te digo Entonces, que es un posgrado. Bueno, el equipo somos gente que nos dedicamos a los trastornos temporomandibulares, al dolor orofacial. Tenemos parte de medicina oral y también medicina dental del sueño, que tienen una relación súper importante. Y bueno, está planteado como un posgrado modular viernes y sábado, 25 módulos, porque bueno, es un poco la necesidad que tiene ahora la gente de formación. Los que, bueno, yo no tengo clínica, pero los que trabajamos en varias clínicas o los que tienen clínicas o los que directamente trabajan con normalidad, el odontólogo no puede ahora mismo en muchas ocasiones absolutamente formarse todas las semanas con un horario complejísimo, porque, no, porque hay que facturar, como el que dice, hay que ganarse la vida, hay que pagar facturas, la hipoteca y pagarse también las formaciones. Entonces, bueno, nos adaptamos un poco a la nueva realidad, que es que nos toca trabajar los viernes y los sábados, igual que a los odontólogos les toca formarse los viernes y los sábados. Pero esto no quita que los posgrados tengan los créditos necesarios, las horas de formación. Tú sabes que nosotros somos muy trayeros en cuanto a la teoría y hasta dónde nos metemos, porque hay que reaprender lo que nos han enseñado en la facultad. totalmente. Y bueno, pues tenemos gente que viene, pues tenemos a la presidenta de la Sociedad de la Medicina Dental del Sueño de España, Patricia Fernández San Juan, viene Eduardo Januzzi de Brasil, viene Giancarlo de la Torres, profesor también del máster, Idoia Orradre. Es que son tantos que no me quiero dejar a nadie. Iván, tenemos Bueno, a es Carlos un máster. O'Connor, es Yo le he potente. gustado, merece totalmente el sacrificio el viernes sábado, porque repito, te cambia un poquito la práctica diaria también en tu clínica. Yo que siempre he sido, vamos, intentando hacer 360, es como en plan el beso final que le doy a los pacientes en todos los sentidos. Entonces, yo lo aconsejo personalmente muchísimo. Bueno, ya se ha conectado la gente, veo que está bastante estable. Vamos a intentar. Yo quiero empezar con una pregunta. Quiero empezar con una pregunta bien tocha para empezar bien fuerte. En la actualidad, según lo que piensas, según la bibliografía actual, ¿vale? Que vosotros sois gente, has nombrado
a Giancarlo entre muchos, a Idoia y tal, o sea, gente de bibliografía. ¿Qué relación hay entre oclusión, bruxismo y patología articular? ¿Está tan estrecha como hemos pensado hasta hoy? La respuesta, si quieres un sí o un no, es un no. No hay una relación tan clara, sobre todo entre la oclusión y los trastornos del sueño y el bruxismo, ni los trastornos temporomandibulares. Lamentándolo mucho porque a los dentistas nos encanta la oclusión y queremos que la oclusión sea el centro del universo, pero hay No. veces que hay que mirar un poquito más allá. Mira, justo a mí me jodiste cuando te hacía este tipo de preguntas, porque claro, yo siendo de prótesis y ortodoncia he ido ahí con todo el oclusionismo posible y me lo has desmontado durante todo el año, así que te agradezco la sinceridad y... Pero bueno, esta es la respuesta de titular. El titular, la realidad es que en todo lo que viene siendo salud y en todo lo que viene siendo patologías dolorosas, no hay verdades absolutas. Lo que sí que tenemos claro es que ese papel protagonista que se le ha dado tantos años a la oclusión, pues no es tanto. Tiene un papel muy secundario y desde luego no es la primera terapia para solucionar ningún trastorno temporomandibular, ni te va a hacer dormir mejor que te tallen una prematuridad. Bueno, ahora vamos a meternos en las preguntas más técnicas. Yo, tú sabes que la pregunta mía son siempre clínicas, o sea, me voy siempre a lo Vale, clínico, que es lo que le interesa a la gente. Empiezo con la primera. venga. Llega a tu consulta un paciente con un dolor muscular, con el típico, me duele aquí todo el día, me desperto con dolores y tal, y veis un desgaste severo, ¿vale? Que necesita claramente una rehabilitación completa. ¿Cuál es el primer paso? O sea, ¿cómo empezamos el tratamiento de este paciente? ¿Cómo lo enfocamos? Bueno, pues a ver, esto que me cuentas es una fotografía y la gente no vive de fotografía, sino que vive una película. Entonces, ¿qué tenemos ahora? Tenemos un paciente con desgastes y tenemos un paciente con dolor. Yo te pongo lo primero, el dolor, siempre, ¿vale? En cualquier triaje vas a un hospital y lo primero que intentamos es valorar qué ha pasado, que por qué le duele. Eh, en odontología es importante, en cualquier rama sanitaria, pero en odontología es súper importante y en temas de dolor y trastornos temporomandibulares y dolor orofacial es muy importante la historia clínica. Le tenemos que preguntar y tenemos que investigar qué ha pasado para llegar hasta ahí, porque a lo mejor ese desgaste que tiene no es actual, es pasado, y a lo mejor ese desgaste que tiene no tiene que ver con el dolor muscular y es otra cosa. Entonces, lo primero que tenemos que valorar es en todos los pacientes que acuden a consulta, sobre todo con dolor que creamos que es un dolor muscular, articular, que tenga que ver con trastornos temporomandibulares, es preguntar cuánto duele, cómo duele, desde cuándo duele y si el paciente recuerda que haya pasado algo para que aparezca ese dolor, ¿vale? Y a partir de ahí tenemos que preguntarle al paciente si se bloquea y sobre todo cómo duerme, si duerme bien, si tiene apneas, si le han dicho que ronca, si se queda sin respirar por la noche y a partir de ahí empezamos a investigar. Los desgastes por sí mismos no diagnostican nada, ¿vale? Claro. Son un signo clínico que se puede deber a muchas cosas. Se puede deber a una persona que tenga comportamiento bruxista de apretamiento de rechinamiento, se puede deber a una persona que tenga una apnea obstructiva que sea concomitante a ese bruxismo y que ese bruxismo sea un factor protector para que el paciente no se ahogue por la noche. Puede ser un Sí. paciente que desayune con maicena Coca-Cola o cualquier bebida carbonatada. Puede ser un paciente con reflujo Hasta el o agua con puedes gas, ¿eh? el agua con gas también, todo lo que nos Agua con gusta tiene gas, algún efecto adverso, tú lo sabes, y esto es así. Aquí ya, en la vida nada italiano es es lo que gratuito. hay. Un defecto Tenemos tenía que tener. menos el agua. Y si te pasas con el agua también. Entonces, tenemos que buscar un poco cuáles son las causas de ese desgaste y sobre todo atajar ese dolor muscular. El dolor muscular, cuando es persistente a nivel orofacial, tiene mucho que ver con problemas de sueño, con ansiedad, con problemas no solucionados y en muchas ocasiones, pero no siempre, con episodios o comportamientos bruxistas que se hayan acentuado en las últimas semanas o que hayan desbordado un poco ese vaso que se va llenando, de repente hay una gota que colma el vaso y el paciente empieza con dolor. Entonces, yo empezaría primero a preguntarle el por qué le duele, desde cuándo le duele y luego ya, si eso, vemos los desgastes. Exactamente, o sea, la gente que empieza a rehabilitar pensando que rehabilito, quitando el dolor, ya estás empezando prácticamente la casa por el tejado, no tiene ningún sentido. Lo que como pedirle a un médico
que viene un paciente con dolor y ya, te voy a quitar el cáncer. O sea, no tiene ningún sentido lógico a nivel médico. O Una sea, rehabilitación protésica no es el primer tratamiento para un paciente con trastornos temporomandibulares. De hecho, está contraindicado cuando hay un dolor activo. Por eso te digo que primero vamos con el dolor y luego vemos, obviamente, si el paciente requiere de una rehabilitación protésica porque hay que darle estabilidad oclusal, por lo que sea, la haremos, pero teniendo cuidado de que no se perpetúen o empeoren ese cuadro muscular. Entonces, exactamente. olvidemos solucionar ese dolor muscular con una primera línea puramente prostodóncica, porque no lo vamos a conseguir, el paciente va a empeorar. Exactamente. Me voy con la pregunta 2, que ya es una pregunta que me interesa un poco, me interesa más a los ortodoncistas y los prostodoncistas. Un paciente presenta clase 2, ¿vale? Completa, sin guía anterior, desde hace 40 años y nunca ha tenido síntomas. ¿Tenemos que tratar a este paciente y llevarlo a clase 1? Que estamos obsesionados con la clase 1, para que no tenga nunca síntomas, o no Bueno, hay pero si tiene lleva 40 años con esa clase 2 y dentición permanente, pues ese señor o señora tendrá ya sus 50 y tantos. Y me estás diciendo que ahora mismo no tiene sintomatología y el motivo de consulta no es que tenga dolor ni nada por el estilo. Entonces, yo esa oclusión, no tocaría. si lo que queremos hacer, o sea, si me estás preguntando por si esa oclusión puede ser patológica o puede provocarle algún problema a largo plazo, en un paciente ya 40, 50 años, si no ha dado ningún síntoma y el paciente está sintomático, yo no me metería. Obviamente somos odontólogos. Hay trauma oclusal en algún diente, como está periodontalmente, hay apiñamiento además de esa clase 2 que justifique un tratamiento ortodóntico, pues adelante. Pero no le podemos decir al paciente que le vamos a mejorar su oclusión para evitar un problema que no existe y que ahora mismo no va relacionado tampoco con esa oclusión. Entonces, no, que suertudo ese paciente que no tiene ningún tipo de patología ni muscular ni articular y no requiere ningún tratamiento por nuestra parte, salvo que haya indicación ortodóntica por otros temas, pero no por la articulación. Tengo una pregunta que esta a lo mejor no la tengo, me la estoy pensando ahora, ¿ves? Que todo un poquito así en el aire. O sea, ¿hay relación entre pacientes que tienen clase 2 y pacientes que tienen más dolor, más tendencia a tener un dolor articular o muscular? Bueno, el patrón oclusal que provoca más, o sea, una red flag para mí de oclusal, que tengo pocas en un paciente, son mordidas cruzadas posteriores, por ejemplo, en niños. Eso es algo que hay que interceptar. Y las mordidas abiertas esqueléticas, conllevan que haya más sobrecarga muscular porque no tienes esa guía anterior ni canina que haga de freno nociceptivo para el apretamiento de temporales y maseteros y parece que la musculatura como que se fuerza más. Pero clase 2, clase 1, clase 3, yo siempre digo, cuando la gente empieza con estas discusiones y peleas, yo soy pacífico, pero siempre les digo, cuando hay estas peleas oclusales, les digo, a ver, piensa Preciso. en tus cinco pacientes de TTM, de dolor muscular y articular, más pesados, no pesado el paciente en sí, sino más pesados de tratar, más complejos. Dime si hay algún patrón. ¿Son todos clase 1, clase 2, son todos clase 3? Y ahora piensa, ¿tienen todos altos niveles de ansiedad? ¿Tienen todos problemas de sueño? Porque yo veo un patrón más de esa persona que, pues, por ejemplo, típica paciente de TTM muscular, paciente joven, 30, 40 años, madre, que ya se incorpora a trabajar, que obviamente le toca más carga que al marido, porque esto sigue siendo así, y tiene que trabajar, llevar a los niños. Ha llevado ortodoncia, ha llevado Invisalign, tiene los dientes perfectamente alineados, armonización orofacial, todo perfecto y sigue teniendo niveles de estrés altos, sigue apretando y la musculatura al final de la región orofacial es una esponja que asimila todas las Exacto. tensiones que tenemos. Entonces, yo no veo un patrón oclusal que sea peor para aparecer, perpetuar unos trastornos temporomandibulares. Veo patrones biopsicosociales de comportamiento, de estrés, de posturas, de falta de ejercicio, de niveles altos de ansiedad. Eso es lo que veo. Entonces, no hay clase 1, clase 2 o clase 3. Yo, para hacer una comparación un poco a la vida cotidiana, también si nos escucha algún paciente, yo lo veo como en plan, voy al gimnasio todos los días, como saludable, como todo proteínas y tal, y luego no duermo. Es lo mismo.
O sea, tu nivel de cortisol va a estar alto y tu salud no va a ser lo mismo, no va a ser lo mismo, tienes que estar cuidándote a 360 grados. Esto es lo que tú impartes, es lo que a mí me ha abierto un poco la cabeza en este sentido. Bueno, Lo la veo con la medicina siguiente va por pregunta. ahí ahora, no Claro, es los trastornos temporomandibulares, la no, medicina va por ahí. exactamente, y así tiene que ser. Ujú. A ver, vamos con la tercera pregunta, que es un poquito más general, pero nos volvemos un poquito a lo básico, hablando de un paciente que tiene desgaste severo, ¿vale? ¿Podemos afirmar al 100% que ya tiene bruxismo? No, absolutamente no. Eh, Partimos de que, bueno, tener bruxismo no es la tiña ni es ninguna enfermedad. O sea, el bruxismo Es correcto. actualmente no es una patología, es un comportamiento. De hecho, hay veces que tiene un componente protector. El bruxismo es un comportamiento muscular en el que el paciente puede tener episodios de apretamiento, rechinamiento, mantenimiento o empuje mandibular incluso sin contacto. Por lo tanto, puede haber pacientes muy apretadores o sea, que sean bruxistas, que tengan bruxismo de mantenimiento de empuje y que no veamos esos desgastes. Y puede haber muchos pacientes con desgastes, ya lo hablábamos antes, que no tienen, o sea, lo que pasa es que poner el adjetivo bruxista patologizamos y ya Mm, le damos como un diagnóstico y ya el paciente es que tienes bruxismo. Ay, Dios mío, ¿cómo lo voy a solucionar yo esto que me han dicho? Pero la realidad es que si hay desgastes tenemos que ver si puede que haya habido en el pasado o actualmente ese comportamiento bruxista o resulta que es que el paciente tiene reflujo gastroesofágico o tiene una dieta muy ácida que alinea las ensaladas con limón y se toma zumito de limón todas las mañanas y mucha bebida carbonatada. Hay que ver si a lo mejor es un paciente que tiene algún problema yo que sé, que vomita, que tiene alguna patología alimenticia. Hay que valorar un poco más sí, allá y ver cómo es ese desgaste que tenemos. Lo que sí que tengo visto clínicamente y hay evidencia que lo refuerza es que los pacientes que tienen grandísimos desgastes y en los que descartamos que ese desgaste no tenga que ver con dieta exógena, con consumo de bebidas carbonatadas, de zumo de limón, y que no tenga reflujo, sí que hay mucha prevalencia de apnea obstructiva del sueño con bruxismo del sueño concomitante. Es el pack diabólico que hace estoy de que se nos vayan rehabilitaciones enteras al garete y que los pacientes sigan partiendo prótesis sobre implantes o coronas o incrustaciones. Entonces, siempre que vemos paciente con desgaste hay que investigar y siempre hay que investigar si hay patología del sueño. Hay que mandar a una unidad del sueño que hagan una polisomnografía o una poligrafía ambulatoria y que valoren si hay episodios bruxistas, si ese paciente tiene ronquidos, si ese paciente tiene apnea, si ese paciente desatura por la noche, baja de 90% de oxígeno y resulta que es que está rechinando los dientes para intentar desbloquear esa vía aérea porque se está asfixiando. Eso es lo que hay que Es buscar. algo que prácticamente ha cambiado un poco el paradigma totalmente del bruxismo. O sea, entonces yo hago un apelo a toda la gente joven que nos está escuchando, por favor, cuando veis un paciente con desgaste, fracciones, erosión, llamarlo por su nombre, no llaméis bruxismo para... Bruxismo al final, le hemos dicho, es algo protector, es un comportamiento protector, no tiene nada que ver con el desgaste. Bueno, no tiene nada que ver, hemos dicho, tiene algo que ver, pero no es ni la causa ni tiene que ser algo forzado. Me va a preguntar 5 que ya es un poco más técnica, más oclusionista, para así decir, si se puede decir. Qué miedo. Imagina que te viene el típico paciente, tú haces todos tus deberes, te das cuenta que tiene una diferencia entre la relación céntrica, la antigua, bien llamada, la relación céntrica que nos gusta tanto a los prostodoncistas, y su masivo intercuspiración de más de 3 milímetros, o sea, una barbaridad. Pero el paciente es asintomático. ¿Es un problema o simplemente es un hallazgo que tengo que tener en cuenta o simplemente no significa nada? Pero el paciente está sintomático. Siempre asintomático. Pues Y luego, nos si pasa, quieres, te hago la pregunta del sintomático, si está sintomático. nos pasa un poquito, da igual que sea sintomático o asintomático, nos pasa un poquito como en la primera de las preguntas. La oclusión, obviamente, la oclusión tiene un factor eh, es un factor que está ahí, es presente. En algunos pacientes es un factor protagonista, no en todos. Pero, desde luego, ese decalaje entre una máxima y una céntrica, dime cómo has encontrado esa céntrica, si es musculoesquelética estable o no, si has hecho axiografía o no, bueno, ya, eso ya lo vemos. Pero
si obviamente vemos que hay un factor oclusal muy claro que está desencadenando y que hay una relación clara con el dolor, pues habrá que atajarlo, pero es que eso que tú me estás contando no pasa, no está pasando en este paciente. Entonces, no hay una relación clara. Las últimas revisiones sistemáticas, Manfredini hizo una revisión sistemática hace ya unos años en Journal of Oral Rehabilitation, en el que hablaba de patrones oclusales, relación del bruxismo con patología oclusal, con diferentes oclusiones distintas, clases 1, prematuridades, y ese decalaje entre la máxima y la relación céntrica no provoca, no aumenta el bruxismo ni provoca trastornos temporomandibulares en pacientes que estén sanos. No tiene por qué. Obviamente, es el tema de la oclusión, es que a mí me da mucha rabia, porque los dentistas sois súper exigentes con la oclusión para los que hacemos TTM, pero luego hacéis unas locuras y os pasáis la oclusión por el forro en muchas ocasiones con los pacientes. Es decir, me decís a mí que yo una férula que voy a hacer en máxima intercuspidación para estabilizar un poco la mandíbula, la haga con el mejor articulador y toda la mandanga, y luego hacéis unas rehabilitaciones casi completas en las que el articulador pues pasa por ahí de lejos. Entonces, la oclusión es súper importante y como odontólogos, si nosotros nos vamos a meter a rehabilitar a un paciente, pues que tenga la mejor oclusión que podamos. Pero igual que digo que la oclusión es súper importante, la oclusión no es relevante en trastornos temporomandibulares. Lo que pasa es que somos dentistas, pero ya está. O sea, no busquemos en una oclusión, en una prematuridad que sea lo que esté, la dinamita de que un paciente de repente duerma mal, apriete los dientes, esté con una posición de la mandíbula adelantada, que no. No es eso, ya. Claro, entonces ahí me contesto un poco a la pregunta siguiente. Esa pregunta de tipo va a hacer enfadar un poco bastante personas, yo creo, bastante profesionales. Tengo un paciente que le encuentro, le hago el típico chequeo con el papelito, lo que me estás preguntando un poquito, cómo se usa el papel. Lo siento, chicos, pero papel es ponerlo y ya está, y controlar dónde están los contactos, nada más. O sea, Cuidado. además, da una información de dónde está el contacto. No te va a decir nunca cuánto está presionando el paciente en un determinado punto. No tiene sentido ninguno, o sea, lo podéis imaginar. Tenéis otras herramientas que si queréis en otra ocasión os hago un resumen en el podcast o en la newsletter. Un paciente te viene con mucha interferencia oclusal, o te tiene el típico, la prematuridad, un par de prematuridad y tal. Pero todavía esto no tiene ningún problema, no tiene ninguna limitación. ¿Tú corregirías estas prematuridades? Yo no. Tú no. Y yo tampoco. A partir antes lo hacía, ¿eh? O sea, antes acababa mi caso de ortodoncia y sí que veía los contactos para tal. Y yo ahora lo hago y me va igual de bien. Eso es. Todavía, si le has hecho o sea, todavía si tú le has hecho la ortodoncia o has hecho una rehabilitación con prostodóntica, has hecho cualquier, oye, pues sí, déjalo perfecto, quítalas, no dejes prematuridades, sobre todo en el no trabajo, todas esas cosas. Pero en un paciente cuyo sistema estomatognático está perfectamente en equilibrio, es feliz con la vida, muerde bien, habla bien, tiene la lengua posicionada donde la tiene que posicionar y está todo ok, no hay limitación de apertura, no hay deflexión, no hay desviación. No le busquemos problemas porque no, o sea, esos tallados preventivos, tallado preventivo, a mí algo irreversible. Meter la palabra preventivo a la vez me parece dramático. ¿Qué quieres que te diga? Es dramático. No, yo me cambió completamente un poco el pensamiento, me tiraba muchos tiempo al final para engranar un poquito las oclusiones. Verdad que hay que engranar, esto no estoy diciendo que no hay que engranar, pero claro, a lo mejor sí que toco una prematuridad, sobre todo si hay 8, hay 7 en distal, para evitar este efecto un poco palanca a nivel de la bisagra oclusal, pero de meterme a tocar y al lado de trabajo no lo estoy haciendo. Y automáticamente el paciente, cuando me viene al mes, al control y tal, lo veo ya que prácticamente, porque los dientes se mueven. Realmente los dientes también cuando acaba la ortodoncia se mueven. No hace falta ser tan estricto. Y si ese señor te viene a hacerse un blanqueamiento, está perfectamente, el blanqueamiento está indicado, déjate quieto esa prematuridad que está tranquila, no le busques problemas. O sea, no quites esmalte. Eso es. Exactamente. A ver, vamos un poco al tema de rehabilitación. Verá que tú ahora no te ocupas de rehabilitación y tal, pero me gustaría un poco que damos un enfoque un poquito a 360.
si vamos a rehabilitar una boca completa, Sí. entonces, ¿cuánto debe influir sobre todo la anamnesis al principio? O sea, imagínate que, de nuevo, tengo un paciente que viene a hacerse un aumento de dimensión vertical y me lo encuentro con pequeños síntomas. O sea, que puede ser un clic, puede ser un pequeño crepitío, una pequeña crepitación, perdón que lo he dicho en italiano. Em, ¿Cuánto me debo preocupar? ¿Cuál es el plan de tratamiento? O sea, ¿cuáles son los pasos que debería seguir? A ver, yo siempre digo, en cualquier tratamiento en general, pero sobre todo, tratamientos de ortodoncia y rehabilitaciones prostodóncicas tienen que tener un triaje de trastornos temporomandibulares, musculares, articulares y de sueño, ¿vale? Siempre. Más que porque lo provoquemos, por lo que yo veo en clínica, es por lo que no vemos a la hora de empezar el tratamiento. Y esa niña un poquito hiperlaxa que le haces, empieza el tratamiento de ortodoncia, a lo mejor no hemos visto mucho cómo estaba ese disco, si estaba, si no estaba, si había mucho chasquido poco, y de repente le pones las gomas intermaxilares y tiene un bloqueo o se desplaza el disco, la culpa es del ortodoncista y a lo mejor, o sea, es lo que dice la paciente, no tiene por qué ser del ortodoncista, lo que es culpa del ortodoncista es no haber hecho un triaje y decirle antes de empezar, oye, mira, tienes un pequeño desplazamiento discal en el lado derecho, ese pequeño chasquido que tú tienes, lo tenemos que vigilar, lo tenemos que controlar y cuando yo te vaya a hacer ortodoncia, en vez de estar 3 meses, no soy ortodoncista, igual digo una burrada, pero en vez de estar 3 meses con estas gomas, a lo mejor vamos a estar 4 meses o 5 meses sin hacer esas fuerzas porque no hay que sobrecargar esa articulación. Y lo mismo con prótesis. Si tenemos un chasquido, hay que ver. O sea, en un paciente sano al que yo no le vaya a hacer ningún tratamiento, el chasquido por sí solo se vigila. Si no tiene va acompañado de dolor y limitación, no nos tiene que preocupar. Pero si yo le voy a cambiar todo el final de esa articulación que son los dientes, si yo voy a cambiar esa oclusión, voy a hacer o voy a aplicar fuerzas con ortodoncia, tengo que ver que la articulación que sujeta esa mandíbula esté ok y que pueda aguantar bien el tratamiento que le voy a hacer. Pero, Por lo tanto, un triaje básico de TTM, de dolor muscular, de patología articular, rangos de apertura, una pequeña prueba de imagen, si le vas a hacer un estudio de ortodoncia, a lo mejor, si hay cualquier mínimo chasquido, se le incluye una resonancia o al menos un TAC para ver las corticales. Yo qué sé, ver bien que el paciente va a asimilar, su organismo va a asimilar bien lo que vayamos a hacer. Igual que el sueño. Si el paciente te dice que cree que ronca o tú ves que tiene una vía aérea superior que es fácilmente colapsable, no le hagas una rehabilitación completa porque se la va a comer rápidamente. Hásela después de haber visto qué patología tiene, si de verdad ronca, si tiene apnea obstructiva y tratar a ese paciente la patología médica que tiene. Y luego ya vemos si rehabilitamos o no. vale, además, digo a todos los doctores, no tengáis miedo, porque ahora me conecto con la siguiente pregunta, no tengáis miedo a derivar en un principio a tener de una rehabilitación, es mejor cuidarse en salud. Si tú no eres capacitado, no has hecho el máster, no has hecho curso, no eres capacitado para hacer este tipo de triaje, lo derivas y luego, claramente, como se deriva una endodoncia, el paciente se te devuelve. No pasa Eso es. absolutamente nada. Pero Se hace un mejor, pequeño informe, se ve lo que hay, si hay alguna recomendación. El profesional que está capacitado en diagnóstico y manejo de trastornos temporomandibulares te hace un pequeño informe. Oye, pues mira, yo lo veo perfectamente. O ten cuidado porque hay un pequeño desplazamiento. O ahora mismo no te recomiendo que hagas esto. Necesita el paciente estar estabilizado de este dolor y esta limitación. Y hasta que no esté 6 meses asintomático, no debemos comenzar. O sea, es un poco tener esa comunicación entre los odontólogos. Cada vez estamos más especializados todos, pero nos sigue dando miedo derivar al paciente, como si yo me derivas tú uno y le vaya a poner yo la ortodoncia. No, hombre, yo hago mi trabajo, colaboro contigo y al final el que se beneficia es el paciente y nosotros estamos más tranquilos. en salud Tú, nosotros, esto te voy a tú porque decir. no tienes el problema y yo porque no veo complicaciones posteriores más difíciles de solucionar. Claro. Así que esto, tipo, para contestar una pregunta que la he hecho un poco aislada, porque me la hizo justo una colega y que me llamó desesperada diciéndome, oye, tengo una paciente que le ha hecho un aumento de dimensión vertical y que han pasado, ya le he hecho no sé cuántos mock-up y luego pasa la rehabilitación definitiva y no encuentra su mordida. O sea, he dicho, bueno, yo pienso simplemente que no has hecho el diagnóstico a la base. No sé tú qué opinas, Miguel, de una situación así. Pues yo creo que pasa un poquito lo mismo. A ver,
cuerpo humano y los pacientes aguantan cambios de dimensión vertical más elevados y más grandes de lo que pensamos. Pero si ese paciente no encuentra esa mordida y ha pasado tiempo prudencial y no ha habido ese periodo de adaptación, pues a lo mejor es que hay algo en los primeros pasos diagnósticos que nos hemos saltado, o a lo mejor el diseño que vamos a hacer de esa rehabilitación no es el adecuado, o si ha pasado poco tiempo, pues es que a lo mejor el paciente se tiene que habituar. A eso tenéis esas fases en las que está el paciente con provisionales, con mock-up, que vais viendo un poquito en qué posición tenemos que llegar, pero el cambio de dimensión vertical, el paciente lo aguanta mucho mejor de lo que pensamos. Totalmente. Hay bibliografía, yo creo que era un artículo del Hospital donde había aumento de dimensiones verticales brutales, o sea, estaba hablando de 3 milímetros por arriba, y no estaba absolutamente relacionado con síntomas. O sea que el problema, repito, que lo estamos repitiendo aquí todo el rato, es a la base del diagnóstico. Entonces, si yo te hago una pregunta un poco para cerrar el tema, porque ya ha pasado una media horita, hemos hecho un buen podcast, te agradezco un montón cómo has respondido, como siempre, yo creo que la gente aprendió un montón esta noche. Vuelvo a repetir que vamos a tener el vídeo, lo voy a intentar colgar en las redes sociales para que lo podáis ver. Ahora voy a abrir las preguntas, esta es mi última pregunta, y luego voy a abrir las preguntas, así que la voy a abrir ahora mismo para que la gente pueda empezar a hacer sus preguntas, activar comentarios. Muy bien, entonces, yo si mañana pudieras eliminar en un paciente todas las interferencias oclusales a todos tus pacientes automáticamente sin tallar el dientes, ¿piensas que van a desaparecer tanto los trastornos temporomandibulares que el bruxismo? No. Vale. Eso sería, bueno, aparte de muy ignorante, demasiado iluso, no, porque los pacientes van a seguir teniendo problemas personales, los pacientes van a seguir teniendo hipoplasias condilares, los pacientes van a seguir teniendo traumatismos, van a tener apneas del sueño, van a roncar, van a tener situaciones de estrés que les hagan apretar, y eso no te lo quitan las prematuridades, Fabio, lo siento. No me pregúntame las veces que quieras, pero que te voy a decir que no. He tenido este momento mío, como todo, yo creo que son cosas que se aprenden, tú escuchas a un profesional, escuchas a otro, yo he intentado siempre formarme con varios profesionales para tener la idea de todo, pero es verdad que cuando ya la bibliografía te lo dice tan claramente, que relacionar oclusión, entendido como pequeñas prematuridades, pequeño, no te va a mejorar nada el estado de salud, hablando de trastorno temporomandibular y peor, de bruxismo, que hemos ya dicho que no es una enfermedad, no hay que verlo como una enfermedad. Entonces, empezar a quitar un poco de la cabeza de pillar esta fresa y tallar dientes o de hacer otro tipo de tratamiento pensando en curas milagrosas solo tocando la oclusión. Entonces, yo espero que haya cambiado un poco. Eso es. O sea, yo a los Reyes Magos no les pediría lo de las prematuridades. Yo les pediría que la gente viviera más tranquila, que durmiéramos mejor, que no nos medicáramos tanto, que luego decimos que apretamos los dientes. Consumimos un montón de medicación serostomizante que seca mucho la boca y que aumenta los episodios bruxistas. Entonces, yo tiraría por un deseo más de bienestar antes que las prematuridades. Sí, creo que las prematuridades sería un deseo que no valdría para nada. A ver, estamos pidiendo algo muy fuerte, o sea, lo de dormir bien, trabajar menos, sé que claro, ganar es algo más. difícil, es algo difícil. Bueno, veo que no hay preguntas, yo si no hay preguntas, lo voy a cerrar aquí, de todas formas va a estar colgado, entonces si tenéis preguntas, tanto yo como el doctor de Pedro, no vamos a contestarla, claramente en un futuro. Miguel, mil gracias. Muchas gracias a ti. Vamos a tomar nuestro descanso merecido esta noche, hemos trabajado bastante y te agradezco de nuevo haber venido, de verdad, y esta es tu casa, bueno, esta es mi casa, pero esto es como si fuera la tuya, ¿verdad? Muchas gracias, Fabio, yo encantado. Ven cuando quieras, por favor, que me haces este favor, me encanta aprender de ti, creo que nos encanta un poco a todos. Bueno, buenas noches a todos y Miguel, chao, de nuevo. Chao, gracias. Chao.